Na, apa tulang i anakku kan? Oh, apereng ma. Tulang! Eh, Tulang! Oh, oh, oh. Au do, Mister Koto. Oh, ai, ai, Koto. Adong na manangko nangkin, manangko botol-botol ni Tulang. Di dia halakna? Ini di situ, Tulang. Oh, na garang me, oh, orakku, mo, olo, na runjak, dua ni jolma nono. Bereng ma, sama Tulang jolo. Dia, dia, dia. Beta, beta. Sian do manangko na, Tulang. Jolma. Na dia, na dia i, Koto. Ini jolma na, Tulang. Manangko. Bah, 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 bah. Mana, Tulang? Jadi gue botol sali, kok digadis. Ai, aha do maksudmu manangko i? Tanda ho do on. Eh, dia do. Sian dua, sian saborang dan, Tulang. Laho sian i, so tukuri baba minum, laho, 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 laho. Olo, Tulang. Pe aku botol i sude. Olo, Tulang. Laho, laho, laho. So tung ro na sita makarat ho. Ia, apala botol pe ndang boi be dibuat. Susah ni, aha ma sellang maksudna. Butuh pe nga male. Nah, ini udah pernguluan, no.